pagi. Kali ini saya akan membagi tips untuk membuat kopi yang mungkin lebih sedikit modern lah. Kalau dulu kan kita memasak air dalam seperti panci ini, kita taruh sini airnya, lalu kita kasih kopi di gelas, gula, terus kita teko ini ala-ala yang ada di kafe-kafe itu, seperti ini alatnya ya, seperti ini alatnya kelihatannya. Alasannya. Oke, kita langsung menggunakan ini kopi. Kebetulan ini menggunakan kopi kapal api, saya suka rasanya enak. Kita buka